Wangalizi watukufu wahe Ortega Live, assalamu alaikum. Ngambushiriyoni wakati wema wa khair. Leo inu rika hudja rimwelezeni zehazi ikao ndo ramwambiyani uka ngarendao razitrendziani harumwa wo mdji wa Mnyungu. Zehazi izo baanda ziharalwa kazina udjuwa zendelee harumwa wo mdji wa Mnyungu, itsongeza she ikao shahe e Ortega Live, shama la marenda zema, wakantsi usiku wa djana, ha ujimlifu wahao waishiliana ya ukaya ye projet yakandza ifanyiha harumwa mdji wa Mnyungu ngayendeleyao, ama hama mdji mndrwadjina, na ndo mdji wa Hahaya. Mdji wa Hahaya ikao riutsauwa ha sharti ya saya. Sharti ikao iho ndo mdjini ha mdzadze hatru, na mshe hatru wa saya, Athimari, ikao mengoni mwa ze nguzo zahe Ortega Live. Athimari mndru ikao ye usaidia nvu, ye usaidia mali kabisa harumwa ye Ortega Live. Baanda leo randza rifanye tarehi harumwa mdji wa Mnyungu, rifanyile mwananyasi, kazidjamkinishiha, ritsauwa ye madhwamana wontsi pia ya Ortega Live, ribaliye le funvu linu, ralihentsi harumwa mdji wa Hahaya. Mahala nikao, baanda rire hodi rikaribisiwa, rambilwa namu ye projet ngedjo djuwa idjimkinishihe, sha ribadili baandhwi ya ndrongoo. Badala ya ufanya bibliothèque harumwa mdji mtukufu wa Hahaya, ngaridjo ufanya pvala shiyo. Iyo nde maana awo nge e Ortega Live raka hudja rimwambiyeni kirasmi ya ukaya e projet inu ngedjo ndja ndziani, insha Allah, ama ngedjo ufanyiwa pvala shiyo la usomesa dini. Awo nge, tsinuke ruhusa pvwadzima no wanashama ya Ortega Live. Djerambiye mafani, djerambiye ndo kudjuwa ni ndjema. Rawahi rawambiye ukaya ngarifanyao bibliothèque Mnyungu, rihauwa ngarifanyao pvala shiyo Hahaya. Bi idhnillahi lkarim. O muda nda ula uwo o windji, miezi miraru, ho handza ha Mnyezi Mungu, ngaridjo urenga ze mali rawahi zatolewa hula, yaani, nde mabriki 500 ya fundi Musa Adamu yawahi yarisaidia. Nde mapesa Athimari yawahi yakandza asaidiye ze wadjau ze 3 tonnes za sima, nde Zuma Sobahu Asumani yakandza asaidiye e hazi yaho mdjini Mnyungu, randise le pvala shiyo harumwa mdji wa Hahaya. Iyo nde maana rimparaoni, haina udjo shinda yasaidiye ze ndjema zinu, bi idhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair.